Pilipinas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Sogod, 104.7 FM. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Sa Maharlika Highway, hindi lang oras ang nawawala kapag sira ang daan. Minsan trabaho, minsan kaligtasan, at kung minsan, buhay. Kapag sira ang daan, tao ang nahihirapan. Ang Maharlika Highway ang pangunahing ugat na nag-uugnay sa Luzon, Visayas at Mindanao. So, ito po, nandito na. Kaya personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Samar, kasama si DPWH Secretary Vince Dizon. Ang tawag po nila dito, sungkaan. Matatapos po tayo ng August. Pati po yung mga dinaanan natin kanina, maaayos din yon. Mismong mga residente ang nagsumbong sa Pangulo ng perwisyo at peligrong dulot ng sira-sirang Maharlika Highway. Pupunta po kami ng center, buntis po ako. Tapos siyempre, yung mga lubak-lubak nga. Anong nangyari? Sumimplang po talaga. Lahat kami nasakay. Ako, sir, ambulance driver ako. Ambulance driver? Oo, sir. Oh. Lagpas 2 oras ang pagre-refer namin ng pasyente, Catbalogan to Tacloban. Meron pong na-experience si Kuya na may namatay along the way sa ambulansya. Dahil hindi na umabot. Nag-bleeding dahil sa malubak. Di namin namalayan na patay na pala. Oo. Mr. President, papakita ko lang ho sa inyo. Reinforced concrete na yung ginagamit natin kasi puro truck ang dumadaan. Matibay na matibay na lahat. Makapal yung semento. Mas mabilis yung curing time, mga 7 to 14 days na lang instead of 28 days. These are the reinforcements. Opo, ito na ho yung dagdag na reinforcements pa ito. Matagal nang hinihintay ng mga Pilipino ang mas maayos na biyahe. Nung bago ito, maganda pa ito eh. Oo. Naalala ko kami nung dinala kami rito nung father ko, kaya may Maharlika Highway. Para meron tayong isang highway mula Aparri hanggang Jolo, yung commercial traffic natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil kapag gumaan ang biyahe ng tao, mas mabilis umusad ang buong bayan. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga. Good morning. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Aton oras, mga kaigsuonan, sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, alas 8:04 na sa kabuntagon. Mayong buntag kanaton tanan. Maayong buntag sa mga nagpaminaw na niadton sibya sa ila nga mga radyo sa 104.7 FM ug sa aton nga Facebook page live. Maayong buntag. Welcome sa Biyernes nga edisyon ning aton nga programa, ang Good Morning Eastern Visayas. Karong adlaw, mga kaigsuonan, no, Hunyo 26, so, 6/26/26. Kini ang inyong higala-galagad sa kahanginan, Ruel Bugnos, aton kauban across the board sa Master Control. Aton technician on board, Sir Noel Palugod, mag-uuban-uban kita, mga kaigsuonan, hangtod sa alas 9 ang takna sa buntag. Sama sa naandan, ato nga makauban karon nga buntag ang ato nga sister station sa Radyo Pilipinas, uban pang mga ahensya under the Presidential Communications Office kon PCO. Ay, of course, no, ato nga makauban ang Radyo Pilipinas Borongan, Radyo Pilipinas Calbayog, ug ang Philippine Information Agency kon PIA diha sa Samar. And ato pong ipadangat na pod ang report gikan sa DYDC FM. Okay, naa ba sila? Okay, oy, yes. O, niya na ang aton nga mga kaubanan, di na ta maglangan. Ang aton sugdan pagdawat og mga impormasyon for today. Buena mano nato karon nga buntag, ang aton dawaton gikan diha sa PIA Samar. By the way, good morning sa atong regional head, si Rayan Arinto. Yes, good morning live from Catbalogan, gawa ta masayop. Good morning da kang Sir Aaron Cotihar. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Sir Aaron, good morning. Yes, Kuya Roel, good morning po. Yes, mabuhay and rise and shine. Maupay gihapon nga aga dida ha iyo stations, Miss Pen and Miss Charmaine. Good morning gihapon ha aton Facebook Live viewers ngan suki nga mga marati. Ako hi Aaron Cotihar from the Philippine Information Agency Samar. Ako pod niyo yana nga edisyon. Kaupod gihapon naton ni Ronian hi Ronald Roma para magpadangat hin mga balita hit second half hit Good Morning Eastern Visayas. For updates tikang ha Samelco 2, nagpapahinumdom an Samelco 2 nga ha tanan nga members, consumer owners, nga padayon magtipid hin konsumo han kuryente. May ginlalaoman nga sobra 4 pesos kada kilowatt hour nga aumento ha power bill para ini han mga meter nga ginbasa tikang han June 24. An aumento in tungod han pagsaka han presyo han kuryente ha wholesale electricity spot market, labi na ha line loss congestion cost. Bunga ini han kakulangan han supply han kuryente ha Visayas. Ginpapanumduman liwat han Samelco 2 nga waray hira control han generation charge kay pass on la ini tikang ha mga power supplier. So, pahinumdom ito tikang ha Samelco 2. Parte naman han aton water advisory, baga waray kita ano bag-o nga update nga nakuha ha Tubig Catbalogan Corporation. Pero naghatag hira hin hinumdom dida han nakalabay nga June 24 nga naibalik na an supply han tubig katapos nga maayad an power supply transformer ha Mabini Pumping Station. Padayon nga normal an pagbalik han distribution han tubig ha mga apektado nga lugar. Posible liwat nga mayda la gihapon hin mahinay nga water pressure an pipira nga kabablayan, labi na an adto ha higtaas nga mga lugar. Weather updates naman tikang ha DOST PAGASA. Mayda kita ginpabantayan ano nga tropical storm, pero so far yana waray pa direkta nga epektibo ha, or epekto rather, ha Catbalogan City ngan Samar Province an severe tropical storm Gardo. Sumala han DOST PAGASA yana nga aga, an Eastern Visayas in padayon nga makaeksperyensya hin partly cloudy ngan half cloudy nga kalangitan nga may posible nga pag-inuran-uran ngan thunderstorms tungod han localized weather conditions. Didi naman mismo ha Catbalogan City, ano, cloudy vibe an aton naeksperyensya, baga sunny gihapon hiya an panahon. Bisan waray pa yana direkta nga epekto an bagyo, ginaaghat an ngatanan nga padayon nga magbantay han opisyal nga weather updates tikang ha DOST PAGASA, labi na kon may tigda nga pagbag-o han panahon. Para han aton presko nga notisya, headlines, updates para han Basay-Magdulong Road Project, kasabutan para han protection han Basay-Maydulong Road, ginpirmahan na. Ikaduha nga bahin han Maternal, Newborn and Child Health Project ha Samar, ginparig-on pinaagi hin MOA. Ihatag naton an detalye, no, ni Ronian. Back to studio, Kuya Ruel. Good morning, Eastern Visayas. Yes, thank you very much, Sir Aaron Cotihar from the Philippine Information Agency, kon PIA Samar. Okay, okay, sunod ta sa atong sunod pud nga kauban from Calbayog City. O, sa atong kauban diha sa DYOG. Good morning da pod ni ASM Gina Vilon ug sa iya nga mga kaubanan. Good morning da ni Miss Charmaine Perito Balves. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Miss Charmaine, good morning. Yes, good morning, Kuya Roel Bugnos, ngan sa bug-os nga pwersa san RP sugod sa pagpanguna ni SM Dindo Alaras. Good morning liwat sa aton sister station, Ate Pen Pumida, tikang sa Radyo Pilipinas Borongan, ngan sa bug-os nga pwersa sa pagpanguna ni SM Ruth Rivera Abunda. And good morning sa aton igkasi PCO, Sir Aaron Cotehar, tikang sa PIA Samar, ngan sa bug-os nga pwersa sa pagpanguna ni Regional Head Rian Arento. Ngan dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, Sa ngaran san aton acting station manager, Hinaro Navilon, ako an iyo makakaupod, Charmaine Perito Balvas, ngan kaupod naton sa master control si Engineer Rizano Barandino, ngan aton ECE OJT, si Ernest Almuete. Okay, so syahan, update san kamutangan san panahon dinhi sa Calbayog. Madampog man an amon kalangitan dinhi sa Calbayog. Temperatura sa 29 degrees Celsius. So, samtang yana nga aga in maaliwalas pa an aton panahon, nakaeksperyensya gihapon kita san init. Posible naman an pag-uran around 5 PM. So, sadton mga aton mga estudyante, ano, aton mga may trabaho, tiuli na, ano, ini nga mga pangurason, yana, ay magbalon na kita san aton payong kapote, ano, para may-ada kita magamit, makauli dayon. Of course, malikyan an mga pagkasakit. So, samtang, ano, base san gingawas nga weather advisory san PAGASA, ini nga epekto san habagat o southwest monsoon in didto man siya nakatutok around Luzon. So, waray man kita sin direkta nga rainfall advisory dinhi sa Calbayog, no? Pero mag-andam gihapon kita, no? Padayon nga maghirot, labi na sa mga nabiyahe, sa mga may trabaho, sa aton mga estudyante. Update naman san pagtaga tubig, Calbayog Water Company Incorporated. So far, waray man bag-o nga service advisory nga gingawas an Calbayog Water Company, no, hiunong san pagkaluya o pagkawara san abid san tubig. Pero pahinumdom gihapon sa ngatanan nga mga concessionaires nga permi gihapon kita magkonserba, magtipid kita, diri magkarag san paggamit san tubig, tirok kita san tubig, linabi na, no? Sini nga may-ada nagkautod-utod, ano, diri duro-diretso an aton supply para may-ada kita magamit in kaso man, ano, sini nga mga emerhensya. Of course, sa aton mga concessionaires, kun may-ada kamo mapansin nga tagas or leak, ano, san tubo, ano, san tubig sa iyo lugar, no? Ig-report dayon sa Calbayog Water Company para makabulig gihapon, ano, sa pagsigurado san supply, sa diri maubos an supply sa aton sa komunidad. Update naman san pagtaga kuryente, tikang ini sa SAMELCO 1. So, yana nga adlaw, Biyernes, June 26, may-ada sin scheduled power interruption. Gintikangan kanina alas 7 san aga, mahuhuman yana kulop 5 PM. Apektado sini an aton mga MCOs, miyembro konsumidores tagada san Calbayog City, partikular sa Sitio Nagbuong, sa Purok 5, Barangay Nijaga, Kutob Migara, lakip an mga lateral barangays ug Happy Valley area. So, ini nga scheduled power interruption ginbubuhat para paghatag lugar san pag-upgrade san V-phase primary line. So, tikang ini sa bare wire, hihimuon insulated nga linya along Barangay Gin-on, Kutob Migara. So, hopefully, nakapag-charge an san ira mga electronic devices an aton mga MCOs sini nga apektado nga mga lugar. Usa pa nga update dinhi gihapon sa Calbayog, mahugot pa gihapon an monitoring enforcement san pagsul-ot san helmet, standard protective helmet para san tanan nga mga nagbibiyahe, sa aton mga motorcycle riders, bike riders, nabiyahe dinhi sa Calbayog, no? Ini nga kampanya gintikangan pa sadton Lunes, June 22. Pumubaton ini, usa ini nga pitad san LGU, no? Tungod san padayon nga paghataas sa numero san mga aksidente sa kakalsadahan, kun diin dabi an aton mga motorcycle riders. So, pahinumdom sa ngatanan naton nga mga nagbibiyahe, drivers, bike riders, ano, sul-ot kita san standard protective helmet, kinahanglan may-ada ICC sticker or PS sticker para masigurado naton nga pasado ini san safety standards, no? Eastern Visayas. So, diri la ini nga para makalikay sa multa, ini nga pagsul-ot san helmet, ano, kundi of course para san safety san mga nagbabiyahe, ano? So, again, sulot kita ngatanan san helmet, ano, waray sin pa-special treatment. Oo. In paparehas nga ipapatuman ini nga balaod sa ngatanan. So again, sa tanan nga mga magbiyabiyahe, sulot kita san helmet, and of course, likyan liwat an iba pa nga mga violations like pagdara kita san ORCR, dapat may-ada sin lisensya, may-ada sin plate number an aton motor, ano, or an aton tambutso in ada sa standard, ano, para diri gihapon kita in matikitan an mga nagbabiyahe. Okay, para naman san mga balita nga naandam dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, Christ the King College of Calbayog nanawagan kontra san fake news, imbestigasyon ginbubuhat na. Ngan Samar State University, sulod san Global Top sa 2026 Sustainability Impact Rankings. An detalye sini nga mga balita igsusunod sa second half san aton programa, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, damo nga salamat, Miss Charmaine Perito Balves, no, sa imong mga impormasyon for today. Uy, oh, speaking of Calbayog, murag mobisita da diha mga in the coming weeks, no? Next month siguro, July, oh, mag-motor-motor ba ta da, maggamit tag helmet kay basig madakpan ta. Oh. So, bitaw, no, in fairness, no, kay naa man po toy daghang tong nakit-an nga strict enforcement gyud sa balaod, no? So, padayon lang, no, sa pagpatuman niya na kay for the safety ra man po na sa atong mga motorista, lakip na sad sa atong mga pedestrian. Okay, so ngari ta, balhin ta sa Borongan City, kay naka-standby na. Good morning, day, sa atong station manager da, SM Ruth Rivera Abunda, ug sa tibuok pwersa sa RP Borongan. Okay, maupay nga aga, Ate Pen Pumida. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Ate Pen, good morning. Good morning, Eastern. Yes, good morning. Maupay nga morning, Ruel Bugnos. Dida naman ha Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Sogod, Southern Leyte. Maupay nga aga, Sir Aaron Cotihar, PIA Samar. Good morning liwat kan RD Rian Arinto. RP Calbayog, Miss Charmaine Perito Balves, ASM Gina Vilon and staff, good morning. Yes, Ate Pen Pumida, an iyo kahampang, kaupod naton didi ha Master Control, Engineer RV Dadios, pinaagi hiton overall supervision ni Ate Ruth Rivera Abunda. In full force gihapon iton aton news team para naman pagpahamtang hadton mga balita, impormasyon tikang didi ha aton dapit. Panahon, baa, okay iton aton panahon yana, ano, yana pala in super shine na hi Mister Sun. We have 31 degrees Celsius, pero iton kapaso in naabot na hin 38 degrees Celsius, 19 minutos pala, ano, an nakalabay ha alas 8 ha aga, ngan kanina liwat han alas 6 ngada alas 7 han aga, pero waray man gud ngani daman pag-iha, ano, in inabat kita hin pagparong kadali kanan NGCP Sched Power adto hiya, ano, nga interruption, yana ini nga nabuwas nga adlaw, Hunyo 27. 6 AM to 7 para hiton isolation, ngan 6 PM, 5 PM to 6 pagkakulop. Pero diri nganin ma-30 minutes, ano, adton aton naeksperyensyahan nga pagparong. Borongan Substation iton mga apektado, San Julian to Llorente, ngan iton Taft Substation from Sulat to Jipapad. Waray man paabiso hin pagkadila o pakahibang or ano man nga mga buruhaton, ano, iton aton BWD. Okay pa man iton serbisyo, labot la hiton pag-awhag nga magtipid kita, ha, kay kulang hin uran kita yana. Komunikasyon, so far so good, sugad man hiton pasiorden ha bug-os nga probinsya hiton Sinirangan Samar. Speaking of provincial government hiton Eastern Samar, igindasig kakulop, ano, ni Governor RV Evardone Nakakarawat kami adton provincial government hin duha nga PTVs, ano ini hiya, patient transport vehicle. Sugad man an share han province, tikang ini han kita han PCSO, durante ini han gindumara kakulop ini nga turnover ceremony didto ini ha syudad han Cebu. Samtang good news gihapon, ano, kay padayon na yana iton pagkarawat hin mga aplikante han bag-o la nga kaabri nga Doctor of Medicine program hiton Eastern Samar State University kon ESSU, didi ha amon syudad hiton Borongan. Nabaroan namon kakulop, may-ada na 15 nga aspiring medical students adton nagpailarom hadton inisyal nga assessment han admission committee. Bisita la kamo ngadi naman ha opisina hiton Office of the Vice President for Academic Affairs para naman kon karuyag liwat niyo kumuha hin porma, application form ngan mag-apply hiton College of Medicine program. Samtang pahibaro la, ano, an payout han social pension for indigent senior citizens program kan national government hini, didi ha aton syudad han Borongan, kakulop nagkamay-ada hira hin payout, ngan gindulhan ini hin 6,000 nga social pension para ini hadton first, second quarter, no, han tuig 2026, tikang ini ha 15 nga mga barangay han syudad. So, yana nga adlaw, may-ada gihapon naka-sched payout adto nahibibilin nga duha pa nga barangay han 61 barangays han Borongan City. Bueno, di ta na paglanganon pa, adi na kabarangay, adton mga larayulohan han mga sumat Estehanon. Para yana nga adlaw han Biyernes, Hunyo 26. Vacuum packed salukara. Usa ini ha mga iginbida nga lokal nga produkto ha pagselebrar han 19th charter anniversary han Borongan City. Samtang RHU han San Julian, malampuson nga nagdumara hin bloodletting activity. Mas mahugot nga protocol ha seguridad ha mga eskwelahan, iginpapatuman ha syudad han Borongan. Amo ini adton mga larayulohan, kanaim detalye aton ipapahat ha second half, dinhi la ha aton taramdan. Morning, Eastern Visayas. Yes, damo nga salamat, Ate Pen Pumida from RP Borongan. Okay, diri usab ta sa lungsod sa Sogod. Ate Pen, no, Charmaine and Sir Aaron. So far, diri nga ato nga panahon, medyo madag-umon ang atong panahon rong Sunday morning, no? And dako po gamit ning Panahon app sa PAGASA kay dida jud tay real time nga monitoring sa katong atong update sa panahon diri sa atong area, no? Batod pa diri sa atong hourly forecast, so mga around 10 o'clock in the morning today, posible na ang pag-uwan diri sa atong area diri sa lungsod sa Sogod. So, reminding na lang sa atong mga kaigsuonan diha, atong mga motorista, unsa pa na dang, ano, so medyo murag taod-taod na tang wa kasi natin gyud og mga bag-uhan, no? Basig mabag-uhan ang atong lawas, so bantay ta pirmi. Dala tag panagang sa panahon, no? Payong, unsa pa man na diha, raincoat ba kaha, no? Kay expected, murag lauman na gyud, no, ang pag-uwan all throughout the day na, starting 10 a.m. today. So, mao na siya ang posible nga mga dagan sa panahon, no? Sa aton tubig pod so far, medyo atong nabati na jud bitaw pod nato, no, ang kahinay pod sa tubig kay lagi sa giingon na pod ni Ate Pen nga medyo wa na jud ta makasinati pod og medyo prolonged na nga pag-uwan, no? Medyo ninghinay-hinay na ang atong supply sa tubig. In fact, ngani, ang atong Sogod Water District, naa sila'y ipatuman pod lagi nga scheduled kanang interruption, no? Sa NGCP man pod ni nga katong 6 to 7 in the morning and 5 to 6 in the afternoon. So, posible nga maapektuhan ang water production operations, no? And naay pipila ka mga areas nga makasinatig low water pressure to no water supply. So, dili man pod ni ingon gud nga mahibalik dayon ang supply, no? Kay magtipon-tipon-ok pa man ang tubig. So, mao na nga giabisuhan ang tanan, labi na tong naay mga lakaw ugma to ka namang magsahod og tubig aron nga di mo maapektuhan niining power interruption ugmang adlaw. And speaking of power interruption, NGCP man ni siya, no? So, gi-anunsyo naman ni sa kining National Grid Corporation of the Philippines o sa mismong atong Southern Leyte Electric Cooperative Consuleco. So, ugmang adlaw ni kay naa sila kining maintenance diha sa Ormoc San Isidro 69 kV transmission line. So, abiso na lamang, no, sa aton nga mga member consumers, medyo di man po niyong taas pod ang power interruption. Naa poy mga local power interruption ang Suleco sa Sabado pod ni. Medyo taas-taas hinuon ni diri sa may Silago, Southern Leyte, ug ngadto sa Kikilo sa Abuyog, Leyte, 7 a.m. to 5 p.m. Kay naay mga pang-alisdan diha nga mga poste, naa poy pole relocation, and then naa poy open cutout ug normalization diha sa Kanipaan, Hinunangan to Balagawan, Silago from 7 to 8 in the morning ug 4 to 5 in the afternoon. So, mao na, ha, ang kining mga scheduled power interruption para karon nga Sabado. Di-a pa poy dugang from 1, okay. So, okay na dinhi, no? So, nahibalik na kini mga kaigsunan. So, ug naa lagi poy mga unscheduled power interruption, palihog na lang sa pag-report sa Suleco, aron nga mahatagan pod na nila diha og igong aksyon pod na, no? Ug aron nga mahibalik dayon ang supply sa kuryente. Sa kasamtangan pod ay, Charmaine, Ate Pen and Sir Aaron, no? Ongoing ron ang mga kalihukan sa pagsaulog sa ika-66 nga founding anniversary sa atong probinsya sa Southern Leyte. Ngani kagahapon nga adlaw, gipahigayon na ang kining inter-school quiz bee, no, sa panguna sa atong panlalawigan nga Sangguniang Kabataan. So, naay representante ang atong matag lungsod sa kining quiz bee, atong mga high schools. Kay in fact, prior niini, nagpahigayon na og kining municipal level pod nga kining quiz bee competition. Kay ang nidaog niadto, mao'y nagsilbing representante sa matag LGU. So, update na lang pod ta sa mga remaining nga mga activities kay hapit na ang anniversary sa probinsya, which is on next week na, July 1, no? So, kuan po na, local holiday na diri sa atong probinsya. Karong adlaw, ipahigayon ang dog show, no? Ipakita ning mga nagkalain-laing iro sa panguna sa atong Provincial Veterinary Services Office. Karong adlaw pod, pagkasugdan ang kining intercollegiate basketball. And then, ugma ang Arnis o Governor's Tennis Cup, ugma pod ang swimming tournament og Provincial Skates Cup. Ang kini pong ugma pod ang Southern Leyte Pagmugna Ultra Marathon nga ang starting point is diha sa Sunken Garden Capitol site, inline skate, and then on June 29 ang Environment Summit and Provincial Caravan on June 29, ug ang Coronation Night pod ni sa Miss Southern Leyte at 6 p.m., ug ang mismong founding anniversary on July 1. Reminding lang diay kay nga ato pong mga LGU, no, naa sila'y libre nga rides, no, para sa katong mga mosuporta sa ila nga mga kandidata for Miss Southern Leyte. Ang usual nila nga ang sabot adto is June 29, mga around 4 to 5 p.m. ang assembly time kay mobiyahe na pa-Maasin City, no. So, contact na lang mo sa inyo nga mga respective local government units kung gusto mo nga mopakitag suporta sa inyo nga mga kandidata nga mo makigtigi sa uban pa pong mga kandidata, no, sa Miss Southern Leyte 2026. Atong oras, mga kaigsunan, sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, alas 8:30 na sa kabuntagon. Ug aniya na usab ang mga headlines gikan diri sa Radyo Pilipinas Sogod. Seminar sa packaging ug product development gihimo da sa isla sa Limasawa, Southern Leyte. Tickets para sa Miss Southern Leyte 2026 available na da sa Provincial Treasurer's Office. First Southern Leyte Provincial Mobile Force Company, gipakusgan ang seguridad sa mga tunghaan sa Southern Leyte. Agri Aqua Fair 2026, pormal nang gibuksan isip kabahin sa ka-66 nga anibersaryo sa Southern Leyte. Ug ato di pong lakbitan ning mga impormasyon gikan sa DYDC FM. Balita ni Jexter Quizon, International nga Conference sa Institute of Human Kinetics ipahigayon sa VSU. Visayas State University, gilusad ang one-stop shop alang sa thesis submission ug pagbayad. Ang dugang detalye na, mga kaigsuonan, ug uban pa atangi sa second half ning ato nga programa, ang Good Morning Eastern Visayas. Atong oras, alas 8:31 na sa kabuntagon. Good morning, Eastern Visayas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Sogod, 104.7 FM. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Pasukan na uli! Yep, yep, vacation's over, but don't frown, because school is fun. Kasama ang inyong mga bestie, hooray for the new learnings, new experiences, new friends to meet, at new memories to make. Kaya enjoy lang at give it your best. Study well and make your parents proud. Welcome back to school, dear students! Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon, dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na 'yang balitang nai-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visayas. Aton oras, mga kaigsuonan, sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, alas 8:34 na sa kabuntagon. Og karon, mga kaigsuonan, ania na ang kumpletong detalye sa ato nga mga balita. Ato nang sugdan pagdawat og mga impormasyon gikan sa ato nga mga kabanan. Atong unahon diha sa PIA Samar, pinaagi ni Sir Aaron Cotehar. Good morning, Eastern Visayas. Okay, so ato sading ibasahon, no, ang headlines. Kasabutan para sa proteksyon han Basay Maydolong Road, gipirmahan na. Ani ang report ni Sir Aaron Cotehar. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Ginpirmahan na an Memorandum of Agreement han Protected Area Management Board o PAMB para proteksyon ngan responsable nga pagdumara han Basay Maydolong Road Project durante han ira first special board meeting dida han ika-23 han Hunyo ha Samar State University ha Catbalogan City. An kasabutan in nagpapakusog han paningkamot han mga stakeholder ha pagpanalipod han Samar Island Natural Park samtang ginpapauswag an imprastruktura. Ha meeting, ginistoryahan liwat an mga programa ha research, biodiversity conservation, ngan iba pa nga mga inisyatibo para ha pagpanalipod han lugar. gintambungan an meeting han mga representante han DENR o Department of Environment and Natural Resources, probinsya han Samar ngan Eastern Samar, bungto han Basay ngan Maydolong, upod an akademya ngan iba pa nga mga partner agency and stakeholder para mapakusog an pagpanalipod han Samar Island Natural Park. Kabahin han MOA, an PIA o Philippine Information Agency Eastern Visayas in masuporta ha pagpasamwak hin impormasyon ngan communication campaigns nga may kalabutan ha environmental protection, biodiversity conservation, responsable nga turismo, ngan aktibo nga partisipasyon han publiko ha mga inisyatibo para ha Basay Maydolong Road Corridor. Tikang ha PIA Samar, Aaron A. Cotihar, Good Morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Syahan nga balita sa Calbayog. Christ the King College of Calbayog nanawagan kontra sa fake news. Imbestigasyon ginbubuhat na. Nanawagan an Christ the King College of Calbayog City sa publiko nga diri magpasarang san mga diri beripikado nga impormasyon kahuman magsarang sa social media an usa nga mensahe nga may kalabutan sa usa nga estudyante sa kuno-kuno nga pagdara san armas ug sa usa nga group chat nga may koneksyon sa school shooting incident sa Tacloban City. Sa gingawas nga opisyal nga pahayag san eskwelahan, dagmit sira dayon nga naghimo aksyon san mahibaroan an insidente. Komo paghirot, temporaryo nga diri papasudlon sa eskwelahan an estudyante nga Dabi, samtang ginbubuhat an masusi nga imbestigasyon ug angayan nga proseso subay san school policies. Gintagan duon liwat san CKC nga nagpapabilin nga luwas san mga karat-an an campus, naka-heightened alert an school personnel ug padayon an mga klase ug iba pa nga aktibidad. Gin-aaghat liwat san eskwelahan an publiko nga magbase la sa opisyal nga mga impormasyon ug likyan magpasarang san mga tsismis ug mali nga balita nga posible magdurot san kahadlok, kalisang ug diri tadong nga paghusga san mga Dabi. Good morning, Eastern Visayas. 38 minutos na nagkalabay ha alas 8 ha aga, syahan nga notisya tikang didi ha RP Borongan. Vacuum packed salukara. Usa ini ha mga iginbida nga lokal nga produkto ha pagselebrar ha 19th charter anniversary han Borongan City. An detalye, adi an aton report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Vacuum packed salukara, usa han mga iginbida nga lokal nga produkto nga iginpakita ha city ground sugad kabahin han pagsaurog han charter anniversary han siyudad han Borongan, Hunyo 20. Amo an kilala nga salukara nga ginhimo han Barangay Lalawigan Women's Association. Pinaagi han bulig han Department of Trade and Industry, DTI Eastern Samar, ginpauswag an kalidad han produkto pinaagi han Salukara Standardization ngan Entrepreneurship Development Training kon EDT ha costing ngan pricing. Sumala ha DTI, gin-standardize an proseso han pagluto han salukara agud masiguro an pareho nga kalidad han kada produkto. Ginpauswag liwat an packaging pinaagi han vacuum packing, product labeling ngan pagpresyo agud mas magin kompetitibo ini ha merkado. Tungod han interbensyon han DTI, may-ada na yana iba-ibang flavor an salukara, sugad han cheese, chocolate ngan malunggay. Napahilawig liwat an shelf life hini ngan iginrekomendar an paggamit hin food grade packaging para ha retail ngan display. An plain nga salukara may presyo nga 10 pesos kada usa, samtang 15 pesos naman an flavored variants. An vacuum packed nga pakete nga may sulod lima ka bug-os may presyo nga 65 pesos ngan mahimo mag-iha tubtob lima ka adlaw. Samtang iginsumat ni City Cooperative Development Office Chief Cynthia Arsenio an partisipasyon han Barangay Lalawigan Women's Association ha charter anniversary diri para pagbaligya kundi para ha pagpakita ngan pag-promote han mga lokal nga produkto nga ginhihimo han iba-iba nga asosasyon ha syudad. Best practice han CSO Borongan an pagbulig ha aton mga community-based organizations pinaagi han pagpalit han han ira mga produkto para magamit ha mga aktibidad han LGU, sumala kan Arsenio. Dugang pa niya, inabot ha 1,100 ka bug-os nga salukara an gin-order han City LGU para han food bar han selebrasyon. Gin-imbitar liwat an asosasyon nga magluto hin 100 ka pedaso ha venue ngan magpakita han ira mga flavored salukara agud mas mahibaroan ngan masuportaran han publiko. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Good morning, Eastern Visayas. Samtang balita kita gikan sa DYDC-FM, International nga komperensya sa Institute of Human Kinetics ipahigayon sa VSU. Aniya si Jexter Quizon para sa report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Ipahigayon sa Institute of Human Kinetics ang usa ka international nga komperensya nga magdala sa tema nga Advancing Research and Teaching Practice in Physical Education, Sports, Culture, and Arts Education. Isip kabahin sa pagsaulog sa Golden Anniversary karong Hulyo 29 ngadto sa 30, 2026. Ang maong kalihukan gitumong sa paghiusa sa mga magtutudlo, researchers, coach, cultural workers ug mga artist gikan sa nagkadaiyang bahin sa kalibutan aron magpaambit sa mga panukiduki maingon man sa pagpalambo sa mga inobatibong pamaagi sa pagtudlo. Giawhag sa IHK ang tanang interesado mga propesyonal ug akademikong magtutudlo sa tibuok kalibutan nga moapil sa maong komperensya ug motampo sa pagpalambo sa kalidad sa edukasyon, sports, kultura ug arte pinaagi sa panukiduki ug kolaborasyon. Naglaom ang IHK nga pinaagi sa umaabot nga panagtigum mas mapalig-on pa ang panukiduki, pagbansay ug practice sa physical education, sports, culture ug arts education maingon man sa malampusong pagsaulog sa ika-50 ka tuig nga serbisyo ug kalampusan sa institusyon. Jackster Quizon, DYDC-FM, Good Morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang balita gikan diri sa Radyo Pilipinas Sogod, seminar sa packaging ug product development gihimo sa isla sa Limasawa, Southern Leyte. Aniya si Jeve Gepis para sa report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Malampuson nga gipahigayon niadto nakalabay nga adlaw ang seminar workshop nga adunay temang Packaging for Profitability, a Product Development Seminar on Sealer Machine Operation, Product Packaging and Labeling with Basic Costing and Pricing, diin miabot sa 20 ka mga partisipante nga gikan sa Triana Integrated Fisherfolks and Farmers Association ug mga lokal nga mga micro, small, medium enterprises kon MSMEs sa isla sa Limasawa, lalawigan sa Southern Leyte, ang nisalmot sa naasoy nga kalihukan. Tumong sa naasoy nga aktibidad ang pagpalambo sa produktibidad ug kompetensya sa mga lokal nga MSMEs pinaagi sa paghatag og praktikal nga pagbansay sa paggamit sa sealer machine, hustong pamaagi sa packaging ug labeling, ingon man sa mga batakang estratehiya sa costing ug pricing. Atol sa seminar, nakakat-on ang mga partisipante sa mga modernong pamaagi aron mapauswag ang kalidad sa ila nga mga produkto, mapalugwayan ang shelf life niini, ug mapalambo ang presentasyon sa ilang mga produktong mga dried nga isda ug mga dried nga mga pusit. Gihisgutan usab sa naasoy nga kalihukan ang kahilungdanon sa hustong pagpresyo aron masiguro ang mas dako nga kita ug mas lig-on nga abilidad sa pagkompetensya sa merkado. Gipasalamatan ni Mayor Melchor Petracorta sa LGU Limasawa ang Department of Trade and Industry kon DTI Negosyo Center sa ilang pagpanguna sa naasoy nga aktibidad, diin dako kini og tabang ngadto sa mga MSMEs, apil usab sa mga miyembro sa naasoy nga Fisherfolks and Farmers Association para sa ilang negosyo. Balita gikan sa isla sa Limasawa, lalawigan sa Southern Leyte, para sa Bagong Pilipinas, Jevic Epis, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Samtang sa lain pa nga balita gikan sa PIA Samar, ikaduha nga bahin sa Maternal, Newborn and Child Health Project sa Samar, ginparig-on pinaagi hin MOA. Ani ang report ni Ronald Roma. Good morning, Eastern Visayas. Nagkaurusan Samar Provincial Government, World Vision Philippines, ngan KOICA o Korea International Cooperation Agency, pinaagi han pagpirma han Memorandum of Agreement para han ikaduha nga bahin han Maternal Newborn and Child Health o MNCH Project ha Eastern Visayas, dida han ika-23 han Hunyo. An kasabutan in magpapakusog han pagbinuligay han mga ahensya han gobyerno ngan an mga developmental partners agod mapauswag an mga serbisyo para ha mga mangaranak, mga bag-o nga natawo ngan kabataan ha probinsya. Sumala kan Shernan Habuli, project officer han World Vision, nagtikang an proyekto ha Samar han 2021 pinaagi han pondo han KOICA, samtang an World Vision naman an nagdumara han implementasyon hini kaupod an Samar Provincial Government. Upat nga bungto ha Samar an nahiupod han syahan nga bahin han proyekto, amo ini an Marabut, Basey, Matuguinao ngan San Jorge. Ha ikaduha nga bahin, padayon la nga ipapatuman an mga programa sugad han libreng referral transport para han mangaranak, suporta ha pagpalisensya han mga health facility, paghatag hin training ha mga barangay health workers, ngan paghatag hin medisina, medical equipment, ngan iba pa nga kinahanglanon han mga rural health unit. Base ha accomplishment report han proyekto, nakahatag na ini hin training ha ginatos nga community health workers ngan nakabulig ha ginatos nga maternal emergency referrals pinaagi han referral transport system. Tikang ha PIA Samar Aerodroma, good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samar State University, sulod san Global Top san 2026 Sustainability Impact Rankings. Pamatian ta an detalye matikang kan Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nakasulod an Samar State University o SSU sa Global Top 801 to 1000 san 2026 Times Higher Education o The Sustainability Impact Rankings. Mas hitaas ini nga pwesto kumpara sa una nga ranking san unibersidad nga adton sa top 1001 to 1500. Sumala san SSU, nagpapakita ini san mas ginpakusog nga papel san unibersidad sa pag-abante san United Nations Sustainable Development Goals o SDG. Nakaabot liwat an SSU san importante nga pag-uswag sa pipira nga SDG areas, lakip an SDG 1 No Poverty, SDG 5 Gender Equality, SDG 14 Life Below Water, ngan SDG 17 o Partnerships for the Goals. Pinaagi sini nga pagkilala, mas ginpapakita san SSU an nagtitikakusog nga kontribusyon sa paghimo san mahinungdanon nga pagbabag-o para sa kasamtangan ngan masunod nga henerasyon. Ginlalauman naman nga magpapadayon an unibersidad sa pagpauswag san mga programa ngan partnership nga makakabulig sa komunidad, kalibungan ngan sustainable development. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat sa imo report, Suzette Pretencio. Good morning, Eastern Visayas. Oras nga 49 minutos na nagkalabay ha alas 8 ha aga, adi adton ikaduha nga balita han RP Borongan, RHU San Julian. Malampuson nga nagdumara hin bloodletting activity. An detalye ha report ni Diane Camplon. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Kasumpay hiton National Voluntary Blood Services Program hiton Department of Health, nagin malampuson an gindumara nga bloodletting activity han lokal nga pamunuan han bungto han San Julian. Ipinaagi han Municipal Health Office han bungto ha pangunguna ni Dr. Artemia Lubrio Balongay. Nahibugso ini nga aktibidad ipinaagi hiton mahugot nga sumpay han MHO San Julian ngan han Philippine Red Cross. Diin inabot ha 46 nga individual o blood donors adton boluntaryo nga nagdonar hin dugo han nasabi nga programa. Diin kataliwan makuhaan hin dugo, hira in nagkarawat hin libre nga snacks ngan tag-5 ka kilo nga bugas. Adton mga nakolekta nga blood bags in igpapailirom naman hin screening para masiguro nga talwas ini para hiton mga pasyente nga magkarawat. Diin kataliwan hiton screening, in igdidistribuar naman ini ha magkalain-lain nga blood banks para ha mga pasyente nga manginginahanglan. Ini nga aktibidad in isusubay hiton Republic Act 7719 nga mas kilala nga National Blood Services Act of 1994. Nagduduso ha boluntaryo nga pagdonar hiton dugo agod makaghatag hin sufisyente ngan malinis nga supply hin dugo ngan ma-regulate an mga blood banks. Amo ini iton second round bloodletting activity han nasabi nga buhatan. Mahibabaroan nga siyahan na nagbuhat hin kapareho nga aktibidad an RHU hadton Marso. Diin nakalikom hira hin pauna nga 59 blood banks ha ira 150 nga target yana nga tuig 2026. Bubuhaton naman an third round ha urhi nga quarter hiton tuig. Impormasyon nahikay pinaagi han RHU San Julian. Para ha Bagong Pilipinas, Diane Camplon, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat, Diane Camplon. Good morning, Eastern Visayas. Dugang report gikan sa DYDC FM. Visayas State University, ginusad ang one-stop shop alang sa thesis submission ug pagbayad. Ani ang report ni Glody Cayunda. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Gilunsad sa Visayas State University kon VSU, pinaagi sa University Learning Commons kon ULC, ang one-stop shop for thesis manuscript submission and payment aron mapadali ug mapahapsay ang proseso sa pagsumite sa thesis sa mga graduating students. Pinaagi sa maong inisyatiba, mahimo nang mahuman sa mga estudyante ang requirement verification, payment processing, ug binding coordination sa usa lamang ka lugar nga nagwagtang sa panginahanglan nga magbalhin-balhin pa sa lain-laing opisina aron makumpleto ang ilang mga kinahanglanon. Naghiusa ang mga serbisyo sa University Learning Commons kon ULC, printing press, ug cash office nga nagtugot sa mas episyente, mas sayon, ug mas organisadong proseso sa thesis submission. Sumala sa unibersidad, ang maong sentralisadong sistema kabahin sa padayon nga paningkamot sa VSU sa pagpaayo sa mga serbisyo alang sa mga estudyante pinaagi sa paghimo sa mga akademikong proseso nga mas dali ma-access, mas kombinyente, ug mas nakasentro sa panginahanglan sa mga estudyante. Ang one-stop shop gilauman nga makapaminos sa oras ug kahago sa mga graduating students, samtang nangandam sila sa pagtuman sa ilang katapusang akademikong mga kinahanglanon. Gikan sa VSU DYDC FM, Glody Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang dugang mga balita gikan diri sa Radyo Pilipinas sa Sogod. Okay, murag na nag-loading ang atong PC. Okay, dira. Dugang mga balita, mga kaigsunan, Agri Aqua Fair 2026, pormal nang gibuksan isip kabahin sa ika-66 nga anibersaryo sa Southern Leyte. Ania si Jevic Epis para sa report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Pormal nang giablihan ang tinuig nga Agri Aqua Fair 2026 isip kabahin sa pagsaulog sa ika-66 nga founding anniversary sa lalawigan sa Southern Leyte. Gitambungan an naasoy nga kalihukan sa mga opisyal sa lalawigan sa Southern Leyte, kauban ang mga bisita, mga mag-uma, mananagat, exhibitors, ug uban pang stakeholder aron sa pagsaulog sa kabag-ohan ug malungtarong kalambuan sa sektor sa agrikultura ug pangisdaan. Nahimong sentro sa opening program ang keynote address ni Engineer Leonardo Leondina, Officer in Charge, Regional Technical Director for Research and Regulation sa Department of Agriculture, Regional Office 8. Sa iyang mensahe, iyang gipasiugda ang kamahinungdanon sa inobasyon, paggamit sa mga modernong teknolohiya, ug panag-iusa aron makahimo og mas lig-on ug malungtarong kaugmaon alang sa sektor sa agrikultura. Ubos sa temang Smart Agriculture for a Resilient Future, gipakita sa naasoy nga kalihukan ang nagkalain-laing makabag-ong teknolohiya sa agrikultura, mga produktong agri-fishery, mga resulta sa mga panukiduki, ug mga epektibong pamaagi nga nakatabang sa pagpalambo sa produktibo ug lig-ong komunidad sa pagpanguma ug pagpanagat. Sumala sa Provincial Agricultural Services Office kon PAGSO, tumong sa naasoy nga kalihukan nga mapalig-on pa ang panag-uban sa mga stakeholder ug mapalambo ang mga programa nga nagapunting sa kalambuan sa agrikultura ug pangisdaan sa tibuok lalawigan sa Southern Leyte ug sa tibuok nga rehiyon. Magpadayon ang Agri Aqua Fair hangtod Hulyo 1, 2026, atol mismo sa founding anniversary. Gilauman nga makahatag kini og higayon sa mga bisita sa pagtan-aw sa mga exhibit, pag-apil sa nagkadaiyang mga kalihukan, ug pagkat-on sa mga bag-ong kahibalo ug teknolohiya nga makatabang sa padayon nga pagpauswag sa sektor sa agri-aqua sa Southern Leyte. Balita gikan sa lalawigan sa Southern Leyte para sa Bagong Pilipinas, Jeric Epis, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas! Samar Provincial Hospital nagsalin-urog sa ika-74 nga founding anniversary. Pamatian ta an detalye sa pagbalik ni Suzette Pretencio. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagsalin-urog an Samar Provincial Hospital sa ika-74 nga tuig sini nga serbisyo, compassion ngan excellence para sa katawhan san Samar. Sa sulod san sobra pito ka dekada, padayon nga nagserbisyo an ospital komo importante nga institusyon panlawas sa probinsya nga nagahatag san medical care ngan suporta sa mga pasyente ngan pamilya nga nanginginahanglan. Ginpabug-atan san selebrasyon an dedikasyon san mga doktor, nurse, healthcare workers ngan iba pa nga personahe nga padayon nga nagbubuhat san ira papel para maihatag an dekalidad ngan may kasingkasing nga serbisyo publiko. Bahin san pagsalin-urog an mga aktibidad nga nagtutuyo mapakusog an teamwork, komunikasyon ngan pag-urusa san mga empleyado san ospital. Sumala san Samar Provincial Hospital, importante an marig-on nga kooperasyon san kada miyembro san institusyon basi mas epektibo nga matagan san pag-ataman an mga pasyente. Pinaagi san ika-74 nga founding anniversary, ginpasidunggan san ospital diri la an iya kasaysayan, kundi pati an padayon nga commitment sini nga magserbisyo nga may propesyonalismo, malasakit, ngan dedikasyon para sa mas mahimsog nga komunidad. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat sa imo report, Suzette Pretencio. Good morning, Eastern Visayas. Alright, so antes an aton ultimo nga balita, good morning, anay acknowledge naton an aton ka-live stream, Jen Golmatico ngan Charmaine Caraga. An aton ultimo nga notisya, mas mahugot nga protocol ha seguridad ha mga eskwelahan ipapatuman ha siyudad han Borongan. An detalye ha report ni Daisy Bilizar. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ginhisgutan han Sangguniang Panlungsod han Borongan upod an Department of Education ngan Borongan City Police Station an mga protocol ha seguridad han kabataan ngan mga magturutdo dida naglabay nga Martes nga adlaw, Hunyo 23. Kasunod hini han nahitabo nga madugo nga insidente hin pamusil ha usa nga eskwelahan ha siyudad han Tacloban nga naghatag hin kabaraka ha publiko. Dida han dungan nga meeting han Committee on Disaster Preparedness and Public Safety and Security and Committee on Education nga gindumara ha SP Conference Hall, ginrepaso ngan ginbag-o an mga daan nga patakaran ha seguridad para ha ngatanan nga panpubliko ngan pribado nga eskwelahan ha siyudad. Tinambong dida hadton pag-iristorya hira Sangguniang Panlungsod members Honorable Fritz Oy, Honorable Ian Ervin Galo, Honorable Renato Bagacay, Honorable Maria Rosen Daza, Honorable Jimuel Adona, ngan Honorable Sergio Gilbert Escoto. Presente gihapon hira DepEd Borongan City Schools Division Superintendent Dr. Gorgonio Diaz Jr., Mrs. Marina Estrada, an presidente han Borongan City Public Schools Teacher Association, ngan Mr. Antonio Aguilio, presidente han Borongan City Federated PTA. Dida naman ha parte han balaod, pinamunuan ini ni Police Lieutenant Colonel Silver Cabanillas, Acting Chief of Police han PNP Borongan. Kahuman han mabusisi nga pag-analisar hadton mga kaluyahan ha mga campus, nagkaurusa an grupo nga ipatuman dayon in mas mahugot nga mga guidelines, agod mapudngan an kapareho nga insidente ngan mahibalik an kalinaw han hunahuna han mga kag-anak, estudyante ngan mga magturutdo. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat, Daisy Bilizar. Ug unahan ta na la ha paglisensya temprano para han aton partisipasyon. Yana nga adlaw han Biyernes, Hunyo 26, taramdan Good Morning EV han Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Ang ngaran ni Ate Ruth Rivera Abunda, sugad man an aton kabakyang didi ha Master Control, Engineer Ray Victor de Dios, sa bug-os nga pwersa han estasyon DYES. Thank you, Daisy Bilizar, Dayan Camplon, Ate Pen Pumida ini. Utro na siring nga maupay nga aga ngan Good Morning Eastern Visayas. Morning, Eastern Visayas. Yes, Charmaine? Ngan dinhi sa Radyo Pilipinas Calbayog, Damo nga salamat sa aton tagkontribuar balita, Suzette Pretencio, nakaupod naton sa Master Control Engineer Reyzano Barandino, ngan aton ECE OJT Ernest Almuete, ngan sa ngaran san aton Acting Station Manager Hinaro Navilon, ako an iyo nakaupod, Charmaine Perito Balvas. Damo nga salamat and happy Friday. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Sir Aaron. Yes, happy summer, diri la anay namon gihapon itatapos an amon partisipasyon para han yana nga edisyon han Good Morning Eastern Visayas. Ha ngaran han Philippine Information Agency Eastern Visayas, to our regional head, Sir Rian Arinto. Ako naman hi Aaron Cutihar. Good morning, Eastern Visayas. Aton oras, mga kaigsuonan, alas 9:01 na sa kabuntagon. Ug dinhi natapos ang laing edisyon sa aton nga programa, Good Morning Eastern Visayas on a Friday. O, kuan ra ba ron? 26, 26, 26. Daghang salamat sa aton nga mga kaubanan, Ate Pen Pumida from RP Borongan, Charmaine Perito Balves gikan sa RP Calbayog, ug Sir Aaron Cotihar from the Philippine Information Agency, PIA Samar. Sa ngalan sa kinatibukang pwersa usab diri sa Radyo Pilipinas Sugod ug sa aton kauban diri sa Master Control, aton technician on board, Sir Noel Palugod, kini ang inyong higalag alagad sa kahanginan, Roel Bugnos, magpasalamat ug maayong buntag kanaton tanan. Enjoy the rest of your weekend. Good morning, Eastern Visayas. Radyo.